Praise the Lord, hallelujah. Kaitor kaham bini hamjak ma paiplia ni Kriston takok te bukuk song. Pilano tiniang kaitono hambai rena mchungo ojara kaham ni bagai te norok joto nai tongai norok no babelai ken hambai. So ani Kriston takok te bukrok tini ang norok no kaisa kokno sanani mchungo. Akok ngang kai abose. Jeng kaitor bai ringjak ka. Tamni bagai ringjak ka abono kisa semana nanggo. So faidi abuni bagi jeng leria we akok no kisa share khalelewan tamni bagi kengke jeng kaitor ba ringjagai jadi ringjak borok haike tongyang kengke chini langmawo kuno kaisa hamari bo tonglak chini langmawo jengjalok bo tai kaglak jadi jeng a ringjak tamo abuno sawe manjake so ani Kriston taku bukrok kaitor tamni jengno ringka amu kaisa sungmung tongan anggo. So kaitor chwngno ringya ke chwngtini ke boro khoroksa Kristan hekaba khoroksa poito khlainai borok nei hanjagi mainya kaitor chwngno ringkha kaitor chwngno chongkha aboni bagi tini chwng khoroksa Kristan nei borok bai sini jago. Praise the Lord, hallelujah. Aboni bagi tabuk norokna example angrena muchungo kunu mungsa kam krei neng buino tedaring kuno mungsa kam krei neng buino to daring kuno kam krei neng ringke neng tamo honjak nai buibai so neng kuno kam krei borok no to daring jadi neng kuno mungsa pono kam krei neng borok no ring khangang ke neng aje ring mani borok bai tamoni kam krei neng ano haino ring ani zora no stock klai drop nei honjak nai sem no jadi kaitor chungno ring mani jadi kaito ni kuno kam krei ngangang ke bo chungno ringlak. So kaitor chungno ringkha kaisa samung nangjagai aboni bagai a kaitor samung nangjak mano saimanani amo belai kana important chung joto ringjak aba poito khlainai Kristo taku bukhuk ro. Hallelujah. Chung elam bago porikenego ek thesseloniki chapter 4 verse 7 tamusaro Tongmung sitra tongna ni bagai kaitor chwngno ringya tongmung kaham tongna ni bagai se kaitor chwngno ringgo so muitu naradi tongmung sitra tongna ni bagai chwng kaitor bai ringjagya tongmung kaham tongna ni bagai se chwng kaitor bai ringjago aboni bagai tini chwng sangsaro sini kaisa sinimung khoroksa Kristan nai abon bagen Kriston takok tai bukhuk rok pia jorawo chwng sini samung no pogoi chwng tongmung sitra tongo Automung sitra tamo oborok seng kaham ke silai nai. Automung kaham tamo oborok seng kaham ke saimana nanggo. Praise the Lord. Hallelujah. Tabo kaisa point ning kabose ek thesseloniki chapter 5 verse 16. Tong thokmang tongdi. Suri sanmang tongdi. Kaitono hambai remang tongdi jottoni bagai Jisuni mungbai. So obo bebak no kaitor bono ringjak eba bo ringmani borokno o quality renani muchungo tong thokmang tongnani suri sanmang tongnani kaitono hambai renang remang tongnani kaitor bo obo muchungo tabani Kriston taku bukhurok kaitor sawo tong thokmang tongdi te bebagono hambai rudi kaitor sawo tong thokmang tongdi te bebagono hambai rudi tabuk kaisa sungmung labase neng kroksa poito khlainai aba khoroksa Kristan engmani yaglo are you happy khoroksa neng Kristan henmani henjak mani yaglo tabuk neng tongthok jakta are you happy with your life tabuk neng ni nukhung eba ni personal life no tui neng tongthok geida man ni nukhung rang puisa krei no money are you happy family problem family nukhung problem jengjal kaglaya ekdom sungsar ekdom jengjal bihik besai kathalai me besabuti kokne are you happy nini cererok nini kok huk knalia nini porima muchung mati poriri manlia nini cererok ni bobishot nosto ngai thangka still God is asking you are you happy relationship problem nu khungo so nung tong thogi daman oma high situation nogo nung kaitona hambai ri daman are you able to give thanks in this situation neng omohai prostituti omohai hamya jororogo neng kaitono hambai rida man omorok tabok ke belai kotor sengmung but kaitole saka tong thok mang tongdi o tong thok mang
tongthok di nei bo strapsa ni bagai sia bet kaitor saka tongthok mang tongdi suri sanmang tongdi kaitono hambai remang tongdi obo cheng poito klene kristan rok ni langmao omo belai no important so kaitor chuno ringmani abono kaisa tongthokna ni bagai tai bebagono hambai rena ni bagai tai bono surina ni bagai tabuk cheng kaitor bai ringjak mani aglo tabuk o tongthokma chini langmo to da tong nangke rang puisa krini bagi chini a poito kemawi da thangka rang puisa krini bagi chini a tongthokma pai da thangka eba nukungo problem rok nugai cheng joro kaitono complain da rekha joro seng kaitono dus dar o kaitor tamni bagi nengani langmo mahai klaika tamu neng biang thangka ni cheng kaitono dus dar so kebangma sengmung rok tongo but abona kaisa sengmung ani Kristen takuk tei bukuk rok omahai situation hambia chaya aba jengjal ngai tongpro nang kaitono hambai ridaman so cheng job ni langmao naike cheng nugo kaitor rekha tei bo lang thangka kaito ni mung lobjak thang bo remani tei bonot lang thangka bini mung lobjak thang ang jotoni bagino kaitono hambai ruo nei job salbrum kaito ni mung no lobo so omo o character a tongmung cheng poito khlaine borok ni thani phaina nango omo belai kana top omo belai kana kosto je dukhu kosto rang puisa krei joro cheng kaitona hambai renani but we have to do cheng khoroksa poito khlaina ngi cheng abono khlaina sin nangnai omo belai kana important praise the lord hallelujah tamni bagai cheng tabuk omo hai problem rok jengja lok dukhu kosto rok phai kaitona hambai rui mainya ngang kengke because we don't know our call cheng tabuk bo romai nai mania ko cheng tamuni bagai kaitor bai ringjak kha praise the lord hallelujah cheng tabuk bo romai nai mania ko tamni bagai cheng kaitor bai ringjak kha but one thing cheng saimano kaitor chengno chongma baino tini cheng khoroksa kristan ni hinjago tamni bagai nge cheng elang bago porikeno go Jirimia chapter 1 verse 5 nini amani ogo chu asini sekangno ang nono sayei nakha Teching John chapter 6:44 porikeno go anoro honai afakai to norobno yakse ke kebufana ani thani faimanya te John chapter 15 ni 16 ching porikeno go anse norokno sawai nawo o sungsaro buthai thainani bagai nei so ching elambak chungno proman ro je kaitono chungno ringai na kha bini borok nani bagai te kaitono chungno ringai na kha khoroksa kristan nani bagai ga tabuk ang kaitor bai ringjak mani aglo kaitor bai chongjak mani aglo kaitor bai sawi na jak mani aglo tamni bagai ang kaitono hambai ri mangya ngi tong tamni bagai ang tong thogai mangya ngi tong abo tabuk sini bakhao sengthai tongo so kaisa na karon ke because cheng chini ringjak mono tabuk bo kaham ke sawi mania abuni bagai na cheng duku kosto phaipro cheng kaitono pogai thango nok nukungo jengjal phaipro cheng kaitono hambai renani pogai thango kaitono surinani pogai thango cheng a problem no bidhi khlainani bagai na cheng ni bai cheng paile yangai tongo Balan Kristen takuk tei bukro ching elang bago porikha nugo suru jodi ching sini nukungo dukhu kosto jengjalok phai kaitono pogai thangka aba kaitono surinani yakari rekha kaitono hambairnani khibi rekha ngangke we are not eligible to call Christian cheng chugya khoroksa Kristan hunjaknani bagai Kristan borok obono hindia dukhu kosto phaibro kaitono yakari thangnani but cheng elang bago porikha nugo Mathai 6:33 sing oronugo chukna hani bagi seka wansu gradi tapre osungsa ni jato nangma dabak na nangri rejakana nisao but obo chungo elam bag muitu klesao chini subai Jisu Kristo no chini langmo puila priority tongna nango chini langmo puila jaga chini subai Jisu Kristo no nani nango jodi cheng a chini langma o chini bakhao o subai Jisu Kristo no jaga rui maindia ngangke cheng Kristan nei hinjak nani chugyako cheng poito khlainai borok hani hinjak nani chugyako so ani Kristen takuk tei bukurok belai kan ofen cheng Jisu no chini biskango tongya Jisu no cheng puila jaga chini bakhao rui mainya tabuk bo chini bakhao tabuk bo chini bihik ni bagi jaga tongo chini busai ni bagi jaga tongo chini busabutui ni bagi jaga tongo rang puisa ni bagi jaga tongo Kampung cemung ni bagai jaga tongo, sengsa ni bagai joto ni bagai ni jaga tongo, pia a Jisu ni bagai cini bekau kuna sapa na jaga kerika. Ceng Jisu na first priority rui mainnya apa ni bagai tabuk ceng bumung Kristen but samung jiru. Soan Kristen takut bukro ang kebano henani mucingnya, kebano blame kena mucingnya, but that is the truth. Abu kubui tabuk engai tongo.
Cheng tabuk bo Kristan nei go siwi tongo robibani salo girja nogo thangai tongo ama sugbai Kristan nei hinjak nani toda chukha abo kisa cheng wan sugai nana nango soni Kristan takuk tai bukro cheng elam bago porike te bonogo kaitor ni phola maindiale bo kaitoni borok hinjak nani chugya so cheng Rom chapter 8 verse 9 no porike nugo kaitor ni phola krei bo Kristan nei hinjak nani chugya bo kaitoni borok nei hinjak nani chugya soni Kristan takuk tai bukro judi cheng engi mano 50 bosor Kristan engi mano 25 bosor ni Kristan engi mano cheng 15 bosor ni Kristan hai pano chini langma wo cheng tabuk bo puila kaitor no jaga rui maindia ngangke neng 25 bosor ponong di neng 100 bosor ponong di kuno orthokrei soni begnan Kristan takuk tai bukuro pholabai tongnai borok bo jotto jorauna kaitor no puila jaga nai phola bai krengai tongnai borok jotto jorono jotto samung ni sai important bo suri mungno runai soni Kristan takuk bukura ang tabuk tamono rokno sana nai ngangka abono sumuito naragdi jeng ringjak borok rok kaitor no puila jaga runa nango neng japro puila kaitor no jaga ruo a tong thokma abo automatic ni langmo phainai rang puisa ni bial tongmani abo automatic kemawi thangnai tamni bagai elam bak suna sawo Matthew chapter 6 verse 34 Kenani kenangana tini ngana nor mungsana tei tawana di naisigi nadi o sungsani toksa tolwa rokno borok mai boboria tuboraya pia nono sanam naisa kaitor borok no babak no ruwi tongo pia kaitor nono bini yak bai sinam kha nono bo char glak diba nono bo khana glak diba so belai kena important tini ni jorawo chung a kaitor no chini first buskango retyonani bagai so chung tabuk bo kaitor no chini first priority ruwi mainya abuni bagai no chung tabuk bo o sungsaro kelegai dukhu kosto bial birmano kelai tongo because cheng tabuk bahina aku bi kaitor chungno ringmani a ringjak borok hake chung tongya praise the Lord hallelujah cheng tabuk elam bago porike nugo Jisaia diari bechap ni tolis ni 31 oro tamni sijak noro kisa khananya di piaba subrayung no khatungai naisingai tongnai rok borok fan ketal manai borok toling haike bekrang fehlei kuchigo birwana borok khabrum fano lenglak borok himfano belglak praise the Lord hallelujah tamsakaro kaitor norok no ang ringkha toling haike kuchugo ke birnani bagai khaisik fano lenglak himfano belei thanglak asike fan gnangkhar suno bos namna mucungo so sun toling ni kaisa toling no nenta ga chungnugo toling jotto jorauna buinisa kuchugo ke biri tongo bo hawo tamungi tong bebak nugo tai toling ni best tamonug bo bini bekrang slai jago tai bini abukuk bo abu slai jai ketal lengai bo fan ganango kaitor nono toling haike kuchugo tonna mucungo kaitor jengjo tono toling haike kuchugo ke tonna mucungo tabuk ang nono chengna mucungo neng toling haida cheng toling haida kuchugo beritong so muitu narde kaitor chengno tolawo khya pia kaitor chengno kuchugo ka tona mucungo so tabuk neng bojaga wotong ani Kristen takuk bukro kaitor le cheng jotono ringkha toling haida kuchugo tongna ni bagi chini mungno bui khus khainai jat chini mungno bui mas sengnai jat o borok sabo o borok biangi ni sengnai jat asuke kuchugo ka tona mucungo tabuk chini identity borok naga cheng kemau dia thangpai kha naga cheng tabu borotong naga cheng ki boila haida kisa biro tolak layo chini obostha tabu bamohai boiler haida ngai tong kisa biro tolak layo naka boiler haika naka chibuk haida hawa chimda malai tong kha so sung nanya nango cheng tabuk sak bai thangani Kristen takuk tai bukuk rok cheng tabu boja gawatong so ani Kristen takuk bukro muitu naragbi kaitor chungo toling haika kuchuk kha birnani biri tongnan mucungo kuchuk go kha tona mucungo haipano tini cheng a kuchuk level kre tabu bucheng boiler tok hai waisa biro waisa kalayo baksa bachini poito khlaine rok ni bising oma hai tongo chibuk hai hawo no malflai tongo waisa puno kuchuk go kalia so ani Kristen taku bukro awon bagang tini norokno tamono sanana ingke muitu naragdi kaitor chungno kuchuk go ke tona mucungo so sensini ringjak ma abono kaitor chuno kuchugo ko tona mucungo dukku kosto jora abo chung khoroksa poito khlaine borok ngangangke jodi nini thani a kaitoni a rujak ma a phola tong ngangangke neng osungsani o problem rokno samungno nangla so kaitor chungo ma hai krak borok snamna ni mucungo example ang norono kaisar na mucungo thali kosok kaisa urawo berajak a thali kosok ni bisingo thali kahamno berai rekha kata munai
thalik kosok berajak kebangma kosok ni jagao thalik kahamno berai rekangka thalik tamungi thanai thalik kosok bai berajak ning bagai teruk kaham bobo sogoi thangnai kaham tongmani bia joto oro kosok tongma bagai teruk bobo sogoi thangnai. Praise the Lord, hallelujah. Ani Kristen taku bukuro chung buino srengka sini ringjak mano pokha seng buni tomung chamung srengka sengsar chini gana gini tonga chini taku bukurok ni tomung chamung alada borok ni behavior alada borok ni riti raida alada borok ni tomung chamung alada pia chung ringjak mani tamni bagai abo pogai thangka chung tini chini taku khlaiti chung tabu khlai tonga chini buku khlaiti chung amahai khlayo bo chuak nangka angbo nangka bo biri nangka angbo nangka bo kwai chaka ka angbo kwai chaka bo girja nago thangle ka angbo girja nago thanglia so influence phaika so ani Kristen takuk tai bukuro ang tini norok no tamu kok osana muchung kang ke kok no buitu naradi tabuk chini sengsarle naisigi nai kang ka thalik kosok haino hamya bai kuplung hamya tongmung sitra borokno nice lerma borokno jolima borokno butharna naima buni bagai hamya kok sama borok koroksana kuchugo kawai tongkhangke bono tolawo khiklaina obohai situation tabukni sini sengsar sini prostiti omohai ngi tongo situation but jorawo borok bai krengyawi borok bai gedaliawi borok bai hakchal ke poito gnang ke tongnani bagai borok ni buskango pohor ke tongnani bagai se sungno kaitor ringka sungno kaitor chongoi naka omahai hamya jagao omahai परिस्थिति hamya borok hamya kebangma jagao tomung sitra tongnai kebangma jagao jagao kethar ke tongnani bagai kaitor tini sungno ringai naka so jeng besuk se special besuk se kepal kaham sini triprawo 14 lakhs di prasarok tongo 14 lakhs di prasani bisingo se tabuk 1,65,000 borok se kaitor no poito khlainai jeng kepal kaham abo bagi kaitor bai ringjaka tabuk chini khlaitai chini samung abono je jeng elambago kok sajak mahai Mathai chapter 5 ni 14 norok angka sengsa ni chati cenggai pohor enggai jeno kebangma lokho borok tabuk 12 lokho borok kaitor no maindia ko borok ni beskango pohor ke tonggai borok ni beskango toling hake kucuk ke tonggai borok bo chuno nugai sini kaitor ni thani phainai abo haike jeng tongna nango so ani Kristen taku bukro pia haipeno sini thani apohor kerikha sini thani apohor kerikha sini thani se apohor kerikha ngangke kaitono khnaya ko kaitoni mungno saimanya ko kaitoni kokno waisabo khnaya ko borok bahai ke sini kubai kaitoni thani phaisina jodi sini tomung chamung se hamiang ngangke so first thing tini ang norok no sanamu chungwan abose kaitor chungno ringka bini samung ni bagai samung le bini kothoma kaham no pirna ni bagai engi mano chini kok sawe kothoma kaham pirmani engi mano chini tomung ni bisingtei engi mano chini samung humung ni bisingtei pia kaisa lama tei bini mungno prochar khaina bagai no kaitor chungno ringka especially pohor ngi tongna ni bagai bo chungno ringka nini thani pohor to da tong tabuk chini thani pohor to da tong abo kaisa belai kotor sengmung besek bisingka neng Kristen engmani tini kisa sengai na dining sak bai tang ani kok thairok neng khnawai tong kangke neng besek bisingka Kristen hapmani 20 bosor da 30 bosor da 50 bosor da besek bisingka lekhawai nai di nono nugoi koijon kaitoni thani faika neng Kristen hapmani nini langmano nugoi nini tomung samno nugoi koijon borok kaitono sinika nini opohono nugoi koijon borok kaitoni thani faika neng sengai na di wan sugi nadi neng koi bosor ka tai besek jon Kristen hapka neng 25 bosor Kristen 25 jon borok nini tomung chamung nini kotha botano nugai kaitoni thani poda faika nangke eba nono nugai bui mothani borok kharui da thangka eba nono nugai bui nok tharok phaya dangka eba nini tomung chamno nugai neng bai da chalka pia moito narakdi korokja Kristen engai jadi sung tomung chamung hamia engai kaitoni dagi mano jadi rakhogya engai kaitoni khlai di mano jadi khlaya engai tongkang kangke moito narak di wiu neng salsa uttor nanangai
salsa uttor marnai angbo marnai ningbo marnai jeng jotono uttor marnai jodi seng kaitor bai ringjak borok engge jodi ringjak haike tongya chwngno nugui borok kaitor ni orni nokhoroi tangka chini tomong chamno nugui borok kaitor ni thani phayangka that means chwngno reason borok no kaitor ni thani phainano block laine chwngno tai keboya soni kriston taku bukra ang tini belai khamo okokno sanani bagai poito khlaya ko borok poito khlai thani wo kebengnai chini kristan rokno tai keboya kaitono mainya ko borokno kaitoni thani phainani chaitogui tongui bo ajago kebeng mong khlainai chini kristano tani bagi chini mothani udaharon hamliya chini mothani tomung chamong hamliya chini family hamliya khoroksa poito khlainai borokni kaisa bkhao tabuk singmong payo o ko naisik de bo kristan hangmani 5-6 bosorong thangka tabuk bo bini nukhungo kuno thiti sikri bini besa biang bini besai biang bini. So we are the bad example in front of others. Soni Kristen taku bukuro abon baga ang tin norok no sana muncung mani kabose jeng ringjak borok ringjak haike tongdi chini tongmung bai borok kaito ni thani phanya nango chini tongmung bai borok kaito no lopnani nango but we are not jeng mo pogoi thangka ni Kristen taku bukuro abon bai chini ringjak mono jeng sai manli abon baga jeng tabuk haino just useless borok haike tongo robibar sako girjao thangka surbem pandaw nokhorka asik no paika. So neng muito naradi khoroksa kristan neng kecing extraordinary ingi tonga nango toling haike kuchugo biri tonga nango so borok nini mungno sunga nango nini bisinti miracle sunga nango nini bisinti borok kaiton thani finally attraction mana nango that's why God call you o attraction tonga ni nango chini thani wo poito klaine borok ni thani batini o attraction krika apa itu bo krika chini tomung kaham bo krika borok na coba kemani krika borok no hamzak mani krika sing kristan borok suta bo kaisa problem bo ani baga asuk samung hambia klake ang bono bahai ke nakari manai ba jisulo saka elam bago serai babelo saka o babelo okok sijak tongo je norok ano hamzak kangang ke norok ani kokno makna nai biang tangka okok Jesus akan norok sakna hamzat di punya hamzat di nine kana ari ni bagi suri di nona hanya kene baru neng nakar di thapar yasar kata yasar sagir di ako rok biang tangka kreka pogei tangka soni Kristen takuk tei bukrok tini ang norok no sana mucungo teuisa haina hai muitu klai ek thesseloniki chapter 4 verse 7 kaitor chwngno tomung kaham tongna bagai siringo tomung kethar ke tongna ni bagai siringo tomung sitra tongna bai kaitor chwngno ringya ani Kristen takuk bukrok bagi phadi chini langmono selai lewano chini tomung chamung na phadi sing selai lewana chini sumsok ni tomung na phadi ya kari relai siwana phadi ching tauk te bisa pohor rengai sengsaro pohor chingai menakma ni borok no a pohor no rui borok no kaito ni thani tu bulayana ambagai tapok ti nono kaito ringkha kaisa samung ni bagai obo engkha tongthogai kaito no suriwei kaito no hambai rui toling hake kuchuk kho birui pohor rengai o sengsarok tabuk kaito no maindia khorok chini tomung chamung no nugai chini kok no nugai chini hamjak no nugai borok kaito ni thani phaina nani nango amse chini mission amse chini klaitai mani Kristen takuk tai bukro tamni bagi tawo chini dop hawo kaito ni kothoma kaham pirjagi angi tong tamni bagi chini mot chini dop hawo tabu area angi tong poito klaine rok because reason chungno because sing tabu go tiar kare chini langmano slaina ni bagai am bagi change khaina nango chini langmano chini ringjak ma chudu hawo rokoi tongnani bagaya sumsogok legai tongnani bagaya borok tongtei chung tongnani bagaya chung kelai bo bacana nangnai chung kuchugo kese bina abus sini aim kuchugo bina nangnai praise the Lord hallelujah so ani Kristen taku bukro ang norokno wis klaina muchungo tini belai kana bakhao dukhu nango ang belai mokol ni mukti ro kuplung ni tango okok rok sakat tani bagai ke ani laibo ang Kristen haman asuk bisi ngyako 6 years engka Jeprang kaito no manka angapru no khogya kare kaito ni kothoma ka hamna binani chengka yang thangka kaito ni kothoma ka hamna pirika but ani experience ole ani bakha belai khane tekto nango tamni bagi gangke chini poito khlaine kristo taku bukhurok ringjak borok haike tongya tabu bukunu chini fairlai mongkurei kha chini noksa nok arini borok bai abon bagina ang joro bakha belai kha dukku nango kaito ni okok samono muitu ungo je tabuk ni borok no norok no sabobai susinai norok pharisai rok ni sebo hamliya hanai jisu kok sama hai belai no okok bakhau nango je tabuk chini kristan taku bukhurok no sabobai susinai non kristan ong saipun chini borok ni tomong hamya nengma chama bai gedaljak burima sabai tongai menya
besai masa bai tongoi manya amsuk ke leta pata seleng masinja samong kalai tongo chini taku bukurok barang tin norok no all message na muchungo kok tonto na muchungo with love and humility te respect hamjak ma bai borom roi te ang konye ne ke norok no kok tonto na muchungo please norok ni lang mano sliding please ang ko jaw jadi nini lang mano slide na ni tiar kre ingang ke setan japru nini lang mo hapai na nini lang ma finish nini nukong ses nini besar betul ini lang ses nengbo nostong ngai tangan tekisa tebu sadness ngang ke oh sungsa ni mana kelanya man mana ya glo jadi nini pola no mutangai main yang ke neng tamu mama ni kelai oh sungsa ro tongai jadi seng kaito ni dagi mati tongai main yang ngang ke oh sungsa ni rang puisa dondo dosa debak mama ni ya glo jadi sini pola mor ke oh kelai ke tamu mama ni kelai nothing man so kisah one so kai nadi Tini belai kok kebangsa ka sama jago saya tongkang norong tani nakar masano kaito norok jotono hamari kelai tongtung amen.